Hai sahabat driver, salam satu aspal. Selamat datang di channel saya. Jangan lupa subscribe dan like. Kali ini kita akan unboxing kamera Brica B Pro AE2S. Nah, ini adalah kamera saya beli beberapa hari yang lalu dan rencananya saya gunakan pas saya lagi ngebit. Oke, jangan lama-lama lagi. Kita akan mencoba unboxing ya. Apa isinya di dalam? Oke. Apa isinya di dalam? Kita akan melihat teman-teman. Ini kamera pertama saya. Saya beli kemarin di toko online ya. 4 hari baru sampai ke Medan, Sumatera Utara. Langsung saja kita bongkar isinya teman-teman ya. Sebelum kita bongkar teman-teman, saya mau jelaskan dulu. Ini bisa saya beli hasil dari ngebit Gojek teman-teman. Nah, setiap saya pulang ngebit itu minimal 20.000 per hari saya kumpulin sampai 5 bulan biar bisa dapat kamera Brica B Pro. Oke teman-teman, langsung saja kita buka. Oke. Iya. Oke, teman-teman. Kita buka ya. Ini langsung saya beli, buka online ya. Teman-teman pasti bertanya, kok bisa sih? Oke. Kita buka teman-teman semua. Oke. Bungkusnya tebal ya. Wow. Lihat teman-teman. Kita letakkan dulu ya di bawah ya. Kemudian ini dia ya, yang ditunggu-tunggu. Tadam, kameranya. Ada lagi serta tongsis ya teman-teman. Oke ya, kita simpan dulu, letakkan di bawah ya. Oke, tidak lupa baju B Pro AE2S nya. Oke sahabat driver, kita akan membuka kameranya. Oke. Jadi nanti ceritanya kalau saya ngebit, saya akan upload terus di YouTube perjalanan saya dan kejadian-kejadian apa yang terjadi selama di perjalanan menggunakan kamera ini teman-teman. Oke, bungkusnya bagus teman-teman ya. Oke. Ini kamera bakal kita gunakan saat ngebit teman-teman driver sekalian. Ini dia, jreng, banyak banget ya. Oke, jangan lama-lama lagi, langsung saja bongkar sahabat driver. Satu lapis, kita buka lagi ya teman-teman ya. Memang kemarin itu saya minta ke penjualnya itu packingnya rapi karena pengiriman itu ke Medan banyak kendala ya, apalagi di jalan. Ini dia kamera B Pro AE2S teman-teman driver sekalian. Oke, di sini kita bisa melihat ya. Semua masih baru teman-teman ya, masih ori ya.
Oke deh, jangan lama-lama lagi, bongkar saja langsung. Sebelum kita bongkar, kita cek dulu yang lainnya. Oke ya. Nah, ini dulu. Pertama kita cek ini dulu teman-teman. Apa sih di dalamnya? Saya juga penasaran ya. Wow. Ini untuk tangan ya. Jadi kalau kita nanti menggunakan GoPro-nya bisa buat di tangan, di jari. Nah, ini fungsinya itu ya, sahabat driver. Kemudian kita buka lagi. Seperti biasa, tidak lupa ya, beri sound Indonesia ya. Dan B Pro 5 Alpha Edition. Oke, sahabat driver. Oke, kita letakkan dulu. Dan memori 16 GB. Mereknya SanDisk ya teman-teman sekalian ya. Oke. Kita lihat dulu di dalam kotak ini ada apa saja ya. Wow. Lihat teman-teman. Mewah ya. Oke deh. Ini gunanya untuk peralatan ya, seperti GoPro, charger dan lain-lainnya. Kita simpan dulu. Dan juga ada tongsisnya teman-teman ya. Oke. Baik, kita bongkar langsung ya. Jangan lama-lama. Oke. Masih disegel teman-teman ya. Saya menggunakan nih pisau seleb. Jadi pembukanya oke, bisa buka kok. Belum. Sabar teman-teman ya. Oke, terbuka. Wow, amazing. Mana ya cara bukanya ya? Oh, ada kotaknya lagi teman-teman. Oke, ini dia kamera B Pro nya teman-teman driver. Ada kotak lagi. Kita buat semua aja ya. Oke. Tapi tahan dulu, kita akan melihat isinya apa aja di dalam. Wow, ada kartu garansinya ya. Baik, kita bongkar satu persatu teman-teman ya. Apa saja sih, banyak banget dalamnya. Sumpah. Banyak sangat. Oke. Dan lagi. Oke. Nah. Oke, teman-teman. Saya akan menjelaskan satu persatu ya. Ini kabel T. Jadi untuk mengikat GoPro-nya di motor, di helm agar tidak terlepas teman-teman. Ini biasanya digunakan untuk helm ya. Helm atau sepeda ya. Jadi dibuat di apanya, stangnya itu ya teman-teman ya. Buat di stang atau di apanya, lubangnya ini baru diikat pakai kameranya. Kemudian ada pencantol belakang ya. Jadi belakang ini tinggal cantolkan ini. Saya juga kurang tahu apa isinya. Kemudian ini juga kayaknya sih ini tuh helm ya. Dia ada apa gini yang merah-merah ini. Tapi saya kurang ngerti ya. Tapi kita coba terus. Dan ada juga ya, ini untuk tangan juga sama seperti yang pertama tadi. Ini untuk dibuat di tangan teman-teman ya. Ada lagi ini, dan ini dia. Nah, ini untuk mic. Ini lagi. Wow, banyak banget. Nah, ini charger.
chargernya teman-teman ya, merek power adapter. Oke, nih nah ini dia mic. Ini bakal kita gunakan nanti teman-teman ya, mic-nya ya. USB ini apa nih, nggak tahu, ini pokoknya gaya-gayaan lah atau nggak tahu apa. Ini untuk mengencangkan baut-bautnya ya, dan untuk penyangga kameranya. Oke. Hai sahabat developer, saya sudah mencoba nih hasilnya. Kameranya saya cas ya, karena baterai tadi lowbat. Ini hanya saya cas beberapa menit saja, nanti saya matikan lagi setelah video ini. Ini adalah hasilnya teman-teman ya. Nih. Ini adalah hasilnya nih. Oke. Hasilnya langsung terkoneksi ke saya ya. Oke, terbalik, maaf. Nah, ini dia. Ya, inilah unboxing dari saya. Semoga teman-teman berniat membelinya di toko online Brika ya. Oke teman-teman, terima kasih unboxingnya. Walaupun masalah mohon maklumi karena masih pemula. Salam satu aspal, horas. Terima kasih.